Armando, Armando, tienes tapada la nariz, ahí traigo vaporru. Ah, ¿cómo? No, de veras, ahí traigo vaporru. Pero no traigo tapada la nariz ya. No necesitas vaporru, pues. Te quedaron limones. Bueno, para dormir mi compa Armando, Por eso te quiero mucho. Montan. Ah, pues ya están todos usados, chupados, mira. Ahí está la mitad, no, ahí te la dejo mejor. Ah, pues no, ahí te tapó la nariz porque traes eso de afrín también. No, deja, voy por unos a la tienda.